Omorigereria ase amang'ana arengete y'okorikia kw'abanto abagotu abarema naboigo baria batari kwenyara ase ekaunti ya Kisii boigo nigo omo county commissioner Tom Wanjere nere achaki bene okorukigwa kw'abanto abwo ase ekaunti ya Kisii. Nonya na Wanjere nigo bono arore egekuro egetindi gochia ase baria baranyore bagosaba chibesa eri koeneki buna nkobariki bare abanto abwo bare nobogotu. Chingaki echi boigo nigo arure egekuro egetindi ase baria bagoikerania omoroberi koeneki buna nkonyokora bare ase enchera y'obwasi ore batari gwanchereria nonya ng'ake. Moroberi oyo nigo okorekana rituko ria rero bene ase ensemo ya Gesieka ime y'ewodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North ase nonya nabo baria babeire bagokora emeremo ase eserekari baborigwe gotaenda kwerikia ase omoroberi oyo. Omoroberi oyo nigo oragenderere goika chiiki ibere. Morikito, Ndemo Stephen namange. Korwa omotienyi oyo ochaka, nigo eserekari egendereretie omoroberi bw'okwerikia kwagatia abamenyi abagotwa amo na baria babwate oborema goetera abisi chia aba chief ime ye chisub-county ao ao. Karibu sana bwana county commissioner wetu sub county Marani na Kibageni West location. Welcome sir. Rero, Nigo Omocounty Commissioner o Kisii, Tom Anjere aikerane ase ensemo ya Gesieka, Mwakibagendi Sub-location, eward ya Marani, korotota ogoikerana kw'omorobiri oyio bw'okwerikia. Tumekuja vile vile kuandikisha wale watoto wetu walemavu na pia mandugu zetu walemavu wale wako na kwa Kiingereza tunasema severe disability, ile ulemavu wa hali ya juu kabisa. Pia tumekuja kuandikisha wakina mama wazazi wetu ambao wamehitimu miaka 70 na zaidi. Hii ni mojawapo ya juhudi za serikali kupitia kwa mpango wake wa social protection kwa wananchi kwa zile makundi ambazo tunasema vulnerable. Serikali imesema tena iandikishe upya ya scale hizi kuhakikisha kwamba hao makundi ya wenzetu ambayo nimetaja aendelee kuishi kwa hali ya upweke, aendelee kuishi kwa hali ya kuhuzunika. Omoroberi oyo nigo okogendererigwa goetera enchera y'emetandao ase baria bonsi babwenerete kwerikia abasabirwe kwana namasakara abo aganeiri y'ekeene, borimo gose borianani botaiyo. Tufanye mambo ya haki, kitu ambayo hata mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa umefanya mambo ambayo hawezi yakakulaani. Tuko na wazee ambao wamefika 70 years and above, na kuna wale tayari waliaga. Tunajaribu kujaza hizo pengo. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto nabangete buya naende atebete ng'a ebesa eye morabe mokonyenyora nabo bare gosiaba bataranyora tariki sitini na nane iga sarasini obegete ebesa omobuko kwapanga amang'ana ao. Igo tari buya? Chingaki echi echio abwatani korwa abisi omojumbe o Kitutu Chache North Japhet Nyakundi nigo baakire ekoko emeroberi egendereiri na abisi omojumbe amo ne eserekari ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Japhet tosimoroche orosirie chibarabara echi maiga ebara eye korwa Kiareni etirimoke iga egende iga amaate Gesieka egende gochia Eroga moroche yabekerwa omoro mogoetekeria. Gasi ende nere okong'ambo moroche chichoo chia rosigwe aria bwango abasigari ngocha baroo barende ekawa eye iga ekona koebwa. Naende nyigwete eratiri yasira igo bono obokora obwo ngocha gosira bore ase baria abasigari bakobera aria oroche omonto arache koibaga. Wakati huu ni wakati wa msimu wa kulima, na tumekuwa tukizunguka kaunti hii tukihimiza wananchi wafanye ukulima ili kesho tuwe na chakula cha kutosha, na hii itatusaidia kwa mambo mengi. Omoroberi oyo bw'okwerikia nigo oragendererigwe goika chitariki ikomi na isato, omotienyi oyo o kianda. Koripoteria DZTV korwa ensemo ya Gesieka, Marani Ward, ebunge ya Kitutu Chache North, erieta riane Ndemwa Stephen.